Universidade da Paz hala'o graduasaun ba dala 15 ba finalista 492. Graduasaun finalista husi Universidade da Paz ho tema Prontu atu halo inovasaun ba sira-nia kreatividade iha tempu pandemia. Hala'o iha resintu Salaun UNPAZ Dili, kuarta-feira, loron 29 fulan Dezembru tinan 2021. Husi fakuldade tolu mak hanesan Ekonomia, Teknolojia Agríkola no Enjeñaria. Finalista graduadu ba fakuldade tolu ne'e hamutuk 492. Reitór UNPAZ iha nia diskursu husu atu finalista sira uza didi'ak oportunidade ho responsabilidade iha kualkér pozisaun atu serve no fó kontribuisaun másimu ba dezenvolvimentu nasaun. Mensajen ba imi mak ne'e. Katak depois de ita-boot sira orsida ne'e kontente ho família sira, tanba durante tinan haat iha sakrifísiu lubuk ida ne'ebé inan, aman, la'en ou kafé halo ba ita-boot sira, no ohin loron ita-boot sira bele to'o iha ne'e. Kontente ba, ha'u fiar katak ita-boot sira sei hasoru oportunidade iha oin ne'ebá. Dala ida tan husu ba ita-boot sira katak wainhira ita-boot sira hetan oportunidade ba kualkér pozisaun, tantu iha públiku no mós privadu, ne'ebé mak ita-boot sira hetan, asume ba, konsidera ba pozisaun sira ne'ebé imi hetan ne'e ho responsabilidade. Labele konsidera pozisaun sira ne'e ho oportunidade. Se ita-boot sira konsidera pozisaun sira ne'e ho oportunidade, maka ita ohin, ita 46 ona, 46 anos, ita deklara ita-nia independénsia unilateralmente. No ita restaura ona ita-nia independénsia ba 21 anos. Ita haree husi referénsia rua ne'e, ita-nia líder nasionál sira, ita-nia líder istóriku sira, ita-nia veteranu sira, hotu-hotu mai haree pozisaun ne'e hanesan oportunidade. To'o ohin loron, husi sira-nia kontribuisaun ba haree pozisaun hanesan oportunidade, sira lori tan povu ne'e besik ona ba risku. Graduasaun ne'e asiste direta husi Doutór Dionísio Babo, dosente, dekanu no família husi graduadu sira. Reportajen Venícia Martins, Andriana Rissa, Televizaun Timor Post.